Horas ma di hita saluhutna. Berikut ini adalah rangkaian acara adat pernikahan Batak Toba. Dan acara hari ini disebut dengan Husip Mamarpar. Dan acara pesta pernikahan atau pesta pemberkatan pernikahan, pamasumasuon, akan digelar pada tanggal 6 bulan Januari tahun 2026 di Banduamas. Husip Mamarpar hari ini dilaksanakan oleh keluarga besar Amalisna Simbolon atau keluarga besar mempelai perempuan. Dilaksanakan di Sampurna Pitu, Desa Sampurtoba, Kecamatan Harian, Kabupaten Samosir. Setelah selesai acara Husip Mamarpar, dapat kita lihat saat ini adalah acara penutup atau acara dari huria. Mari kita ikuti. Pamatangi ro di gogo sude, tadan las rohanami. Hata ni Debata ojahan di parpunguanta i ma na tarsurat di Psalmen 89 ayat 9. Songon on ma didok disi. Ale Jahowa Debata Sebaot, tung ise ma songon Ho, pargogo ale Jahowa jala hasintonganMu humaliang Ho. I do sahatna, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, parasi roha do Ho tongtong di hami ale Tuhan. Tangkas do hupangkilalahon hami godang ni basaM di hami ganup marsadasada. Tarlumobi di na marpungu hami ale Tuhan apala tingki on. I ma di mambuahon amanami suhut. Di na adong angka silas ni roha, i ma di na mamungka angka rumah tangga ianakhon ni huria i. I ma di parpunguan apala tingki on ale Tuhan. Alai tongtong hupasahat hami tu Ho saluhutna, i ma sangkap nami sangkap ni bona Simbolon on. Anggiat tu toraMu jala ramotanMu nasida tongtong di bagasan pasupasu. Asa boi singkop suhut di ari tanggal 6 laho ulahonon nasida angka adat pardagingon ni habatahon ale Tuhan. Songon on ma sahit Ho asa ramotanMu padao angka parmanan. Anggiat boi tulus saluhutna angka sangkap ni nasida. Tuhan, di naung singkop angka pangkataion dohot angka natuatua dohot keluarga marhahamaranggi. Naeng martangiang mulak ma hami ale Tuhan, mandapothon Ho ma di bagasnami ganup marsadasada. Ho ma tongtong na mandongani ale Tuhan, padao ma angka ragam ni parmanan. Anggiat boi hami di bagasan hahipason sahat tu tonga ni bagasnami ganup marsadasada. Songon i nang amanami inanami hasuhuton tongtong ma asi rohaMu ale Tuhan, marhahipason nasida tinggal rohanami. Di angka dosa pangalaosannami ale Tuhan, unang julgu i. Asi rohaM asa anggiat boi singkop jala tama pansalonganonnami angka pasupasuM. I ma marhitehon angka tangiang pangidoannami. I ma tangiangnami ale Tuhan, asi rohaM jalo ma i marhite AnakMu Jesus Kristus Sipalua hami. Amen. Horas ma di hita. Hula-hula, hula-hula. Dari ulaon husip mamarpar di Sampurna Pitu, kami menyapa. Mauliate, horas, horas, horas.